Estaba aquí pensando en por qué mi papi me ama tanto si soy una cabra destructora de mundos o como le llamen a lo que se colocan en las patas. Cuando de repente llegó ella, la matriarca anciana de la casa, me dice mi papi que ella es joven pero parece una anciana con ese mal humor. Ella piensa que mirándome mal, me voy a bajar de la cama. Eso es mejor que te hagas la loca que yo soy la del momento. ¿Así que quieres jugueteo? Tranquilo papi, yo no me voy a bajar o me dejan como moza que pillan infraganti. Papi, también hueles a maicitos.